Communities in Malawi suffer from continued unsustainable and unreliable income that torture their mind. Every year, a household head must ask where to get money for food, school fees, and many more. But today, 150 families can sing a different song as LIA Relief Trust UK and the Welfare Trust UK, in its line of duty to save the Ummah, this year 2021, 1443 after Hijrah, has successfully implemented Mbuzi Project, Goat Livelihood, in Machinga District. The Mbuzi Project was implemented in three phases, with 50 beneficiaries in each phase. The first phase was conducted on 3 November 2021 at Senior Chief in Sumbo. The second was conducted on 27 November 2021 at Senior Chief in Kanda. And the last one was conducted on 6 December 2021 at Iringoni Masjid in Machinga District. The project distributed a total of 450 goats, and each family received three goats, two female and one male goat. Ine mawu anga ndioti bungweli ndikuliyamika kwambiri ndipo ndikulilimbikitsa kuti zimene abweresazi apa asatope, apatse ena ndithu. Ndikulilimbikitsa kuti madera enanso awafikire ku nkhani ya pasoni. Kunena chilungamo, imathandiza kwambiri mavuto ena apakhomo ngati school fees zimatheka mosavuta ngati anthu atalandira upangiri woyenerera. Ndikuthokoza kuti ndinalibe china chilichonse, chiweto cha mbuzi sinayambe nditaweta, koma mmene ndalandiramo ndili wosangalala ndipo ndisamala kuti ndizakhale wotukuka kusogolo kwanga. Zindithandiza kusogoloku, ndizipezera fetereza mmenemo, chakudyaso mmenemo, komanso ulimiso manyowa ndizipeza kuzera ulimi umenewu. Mawu anga omaliza kubungwe kumeneku ndi wothokoza kuti mmene azichitiramo enanso achitire chimodzimodzi. Nanenso ndikhala ndi chidwi chokuti enanso apeze mbewu kuchokera muti mmenemo. Tili okondwa kwambiri, chisangalalo choopsa chija polandira ziweto zimenezi, ndiponso timakhala odandaula kuti kodi ulimi umenewu ifeyo kutidusa potani? Nde apa pano tsono tili posangalala kwambiri polandira ziweto zimenezi. Ulimi umenewu tikuona kuti pabanja pathu tikhala wotukuka kwambiri, ndipo ziweto zimenezi tisamala kwambiri kuti ifeyo tikhale otukuka ndithu monga madera ena mmene akuchitira. Ife tikungomva kuti madera enawa anthu akutukuka koopsa, ndiye ifenso panopa tipanganso zomwezo kuti nafenso tikhale ngati anthu enawo. This project will be monitored properly by Islamic Zakat Fund Malawi to ensure that there are good fruits and tangible impacts are achieved. The senior chief was very excited upon seeing the goats given to his people and had this to say. After hearing that we are going to be receiving these goats, we have been very, very happy. And we are not only happy, but more than happy to receive these goats as part of our project. My advice is that they must look after these goats well and they must benefit us as a group and as a community. To the donors also, we would like to thank them sincerely. Me, as a family and as a community, we thank them very, very much. In his remarks, the representative of Traditional Authority Chamba also echoed his excitement. Chisangalalo chathu pano pamene talandira mbuzi zimenezi, chisangalalo chikufika mu kwambiri kuti zitithandiza m'mavuto mwa ena ambiri amene ukhuzika amene timatha kukumana nawo mukuzera njira ya mbali ya ana ku sukulu, nankhalabe pena nankhale ulimi umene zoti zitithandiza mwachangu kufuna kupeza fetereza. Tikazisamala mbuzizi kwa masiku, ndikuonabe kuti zipo zingapo nditha kugulitsa mwina zitatu pakamodzi, ndikuti vuto limene ndinali nalo loti kanthu kutichosera mndalama yokwanira kuti nditha kuthandizika mwina pa fetereza kapena pana sukulu zandithandiza. Chisangalalo changa chikubwera kuti muvuto limeneli ndiyoti lizakhala lochepa chitsogolo chathu. The Mbuzi Project is an initiative of LIA Trust UK. On behalf of Islamic Zakat Fund, we thank them for this generous support. We also thank the Zaofia Trust UK for co-supporting this project.